Song damsao bi·sa saksa dongachim. Ua bi·sani bimingko Sim ingachim. Ua bi·sara bilongen nagrak ong·achim. Noko ro·oba arata baita noko ro·damgenera. Undisa ramarangchi re·angim rojengjenge rokuna. Aio noko ro·oba arata. Da·alde jakasini mikilba moa moa dakenga. Angade maiba a·selrang ong·engenkon. Aio undakpile mikil moengasai. Simsake dongna nanggen da·alde angade. Alamala roramosa gisikrangba pangsang dakanga da·ning. Nokon apchipchipe roode maiba majaba dake nika. Da·osa on·tisa gisikba an·seng an·seng dakkalenga. Dakobasai mikilde moakon moa dakaenga angni mikilde da·alde. Hei, ura sawasa re·baenjokera. Iara pagipa ming degipa re·baengade Sim angsakondiara. Manderangba ga·sua da·ning, pagipako Dual minga, depantegipako Sim minga. Mobile dakeming Dual Sim ong·aijok iarangde, paningsa. Sim bi·sa chonoba bilongen nagrak ong·achim. Indaken uni bilsi 12-rang ong·engachim. Noko songo maidake nagrak ong·a, ugitan skuloba nagrak ong·achim. Salsao ua an·tangni madamko lekka do·rengchi gake kal·akaha. Maibro na·ade madamkoba lekka do·rengchi gakaima? Angade badi madam, bani mai, angade gakataia. Na·ara maina angko lekka do·rengchi gaka? Anga nang·ko da·on punishment on·gen. Re·angbo nang·ni biapchi, changgipino nike siksakna bijokne? Ong·age madam, changgipino siksakjoa. Sala kal·akana mama angko doka. Aina agangen noambiko. Ba, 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 da·al angko madam skulo doka. Skulo madam doka? Mainasa skulo nang·kora madam dokjok? Angan nang·ko bilsa dokjaenga, bilsa injaenga. Mainasa madamara dokjok? Maina skatang dake dokjok angni depanteko? Anga biko action ra·gen. Nang·ko chononi da·ona kingking anga bilsa dokkuja, bilsa inkuja. Ia madam maina nang·ko doka? Ia skuloniko transfer ka·gen anga biko. Donjawa ia skulo biko anga. Bilgni manchi doka, aio nokol sadikjok. Na·a nokon roaibo, ia skulchi re·na nangja, nang·ko dingtang skulo watgenok. Nang·ko nama skulo watgenok. Pagipa detangna nangbijakosa skiengachim. Indaken degipa denggu pil·aha. Ia pul dongipa potba bi·jok, nokni bosturangba suru buru, glassrangba suru buru gimikan bi·tokjok. Mai dakesa na·ara indake nokni bosturangko suru buru dake bi·atjok? Angni noko donggio na·ara indakpile noko siksakama? Man angni ripengskarangko rimbaeming na·ara indake dokpie kal·jokma? Ong·ja, brosa bi·ata. Angan bro kal·aknaba indinachim, bien kal·akaia. Bani bro, bani sro. Nang·ni ripengba na·a indakgipan, na·aba indakgipan. Indake siksakani giminsa nang·ko madam skulo dokachimkondera, anga da·osa ma·sienga. Nang·na indakpile ador ka·dugaeming anga da·ode nang·ko nosto ka·jokdera. Angni ador ka·ani giminsa na·a indake nosto ong·aha. Anga nang·ko chononi doke ine ra·ode na·a indake siksakjawachim. Da·ode na·a angni baita bostu tangka poisani bosturangko na·a loss ka·jok. Bostu gimikkon na·a bi·atjok. Na·a mikkang mikkangchiba indake bosturangko bi·atgenma? Dadong kal·akjajokko aro skaba siksakjajokko. Re·amjok, re·amjok, sarachi kal·ebojok, re·amo. Nokora na bijok. Ia gimikkon da·o rongtalatna nanggen na·a. Indakpile musujok nokba. Ong·aigen, indakode anga sa·rachi kal·aigenok. Sala noko dongoba, mane cha·a, bromangchi ang·enok. Bromangon skang namkala. Pagipa an·tangni degipako adol ka·chingni nosto ka·achim. Indake adol ka·gipa bi·sade indake denggukja. Ripengrang, na·simang ia cartoon-o nikna man·aha, detangko agre ador ka·eming detangko nosto ka·a. Unigimin na·simangba detangna ka·saoba indakpilede ador ka·nabe, detang nosto ong·pila dipetde ador ka·nabe. Ripengrang, na·simang ia video-ko namnikode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko gital dake niengachim ong·ode, channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisoenggipa sakantikon mitela.